Welcome to Sasagon! Tahali kita sa harahalawig na biyahe. Ara at Chan, let's see what's next. So yan mga kamags, maduman muna kita sa pinakainatang destination igdi sa satuyang nature trip. Kamags, yan ako itingon niya sa Talaonga Beach, igdi sa Santa Magdalena, Sorsogon, and yan ako sa pinagmamalaki nindang black sand na beach. And did you know mga kamags that this beach is rich in iron content? Kaya makikijayang muna ako sa mga kids digdi. Hop hop! Beach resorts igdi sa Santa Magdalena. Kaya, let's go! Mga kamags, kadakol talaga mga guy na beach resort igdi sa Santa Magdalena. Arag na lang ngunyan yan ako sa barangay San Sebastian kung saan Ugwang Tulong Beach Resort. Iyon ni ang Pamana, Baladin, and Newport. Ang mga beaches ni mga kamags, gabos white sand, virgin pa, and talagang malining ang kapalibutan. Sa Roman ini sa pinag-uurgulyo kan mga taga Santa Magdalena. Nagpapahiling kaya ini kan pagiging ng disiplinado asin tatao man magataman kan kagayonan kan sa mga tourist spots. And this is now the final destination for our nature trip, ang Liang Beach. Ang beach na ini mga kamags, ang pinakaenot na beach na na-discover dito sa Santa Magdalena. Spectacular! Iyo lang yan ang masasabi ko sa beach na ini mga kamags. Sobrang gayon asin sobrang linaw kang tubig. Panamin pa lang yan mga kamags. More and more stories to tell sa pagbabalik kang MAGTV na Moragon.